ອໍຄຸນອໍພະອົງໃຫ້ອໍຄຸນອໍປະຈໍາມະຈາສໄດ້ເຈິງມີໂອກາດຈຸບຈຸມຄະນີໃນຖ້ງນີ້ໃຫ້ອໍປະຄຸນອໍພະອົງຄະນີ້ຂ້ອມຈັງເລືອກຕຶກຈິດໃນປະບັນຕູພະອົງຄະນີ້ຖ້າຖືງថ្ងៃທີ 30ទាំងស្រួយចាំថ្ងៃ30ក្នុងកងចម្ពុះ30បាទអញ្ចឹងចោះសូមចូលទៅក្នុងកងចម្ពុះ30ទាំងអស់គ្នាឬក៏លេខ30ទាំងអស់គ្នាបាទអំពីព្រះអង្គដែលបានធ្វើការអស្ចារណាណានៅក្នុងព្រះគម្ពីរបាទដែលព្រះអង្គប្រើប្របត្តិដាវីតឲ្យចែងព្រះគម្ពីរនេះឡើងបាទដោយព្រះអង្គជាអ្នកនិពន្ធអរឡងប្អូនឃើញបាទសូមចាប់ផ្ដើមទៅក្នុងកងចម្ពុះ30ខ1 ដាសូមយើងចាប់ផ្ដើមតអស់គ្នាទៅក្នុងកាងចម្ពោះ31បានចែងថាម៉េចឱព្រះអម្ចាស់អើយទូមង្គមសូមសរសើរនាមកាងព្រះអង្គព្រោះព្រះអង្គបានស្រោចស្រង់ទូមង្គមព្រះអង្គបានទុកឲ្យអពអង្គពុំបានទុកឲ្យខ្មាំងសត្រូវយករឿងទូមង្គមទៅលេងសើចឡើយអរគុណដល់ព្រះអង្គសរសើរនាមកាងដល់ព្រះអង្គដែលព្រះនៅយើង ជាព្រះដែលស័កសមឲ្យសរសើរនឹងការព្រោះព្រះអង្គបានស្រោចស្រង់យើងឡើងវិញអាចបងប្អូនមានជំងឺហើយព្រះអង្គស្រោចស្រង់បងប្អូនដោយប្រោះបងប្អូនឲ្យជាអាចបងប្អូនជួបបញ្ហាកាលៈទេសៈដែលពិបាកព្រះអង្គបានស្រោចស្រង់បងប្អូនឲ្យរួចពីកាលៈទេសៈដ៏ពិបាកអាចបងប្អូនកំពុងជាពាក់លុយគេអត់មានលុយសងព្រះអង្គបានស្រោចស្រង់ឲ្យបងប្អូនមានលុយសងគេ អាចបងប្អូនកំពុងតែខ្វះការងារធ្វើបងប្អូនស្រោចស្រង់ឲ្យបងប្អូនមានការងារធ្វើបងប្អូនអាចអស់ប្រាក់ចំណូលបងប្អូនស្រោចស្រង់ឲ្យមានប្រាក់ចំណូលអញ្ចឹងសូមសរសើរដល់កាងដល់ព្រះអង្គដែលទ្រង់ស្រោចស្រង់យើងឡើងវិញ អាមែនហាឡេលូយ៉ាសូមសរសើរដល់កាងព្រះអង្គហើយព្រះអង្គតាមពិតមនុស្សម្នាក់ម្នាក់សិតតែមានរឿងដែលផុងណាឧទាហរណ៍សាប់ឲ្យយើងមានជំងឺយើងរលុយម្បាណហើយត្រូវជួលគេត្រូវជាពាក់គេកំពុងតែផុងអញ្ចឹងណាបាទប៉ុន្តែអគុណព្រះអង្គដែលព្រះអង្គអត់ជាប់ឲ្យយើងជាប់ក្នុងផុងជ្រៅនឹងព្រះអង្គបានស្រោចស្រង់យើងឲ្យមានសេរីភាពអាមែនដើម្បីកុំឲ្យខ្មាំងសត្រូវរបស់យើងមើងងាយយើងយករឿងយើងទៅលេងសើចអូនេះថាព្រះជឿព្រះទៅព្រះរបស់វាជួយហេតុអីព្រះវាមិនជួយ ហេតុអីវេទនីហេតុអីយ៉ាប់ប៉ុន្តែអគុណដល់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គបានស្រោចស្រង់យើងមិនឲ្យខ្មាំងសត្រូវមើងងារយើងបានព្រោះព្រះអង្គស្រឡាញ់យើងអាមែនអញ្ចឹងព្រះអង្គសមនៅទូទួលការសរសើរដល់កើងអាមែនហាឡេលូយ៉ាសរសើរដល់ខាងព្រះអង្គអាមែនខ្ញុំគិតមើលហើយបងប្អូនអាចគិតមើលណាក៏ឡងមកយើងជួបរឿងជាច្រើនបើសិនជាព្រះមិនស្រោចស្រង់យើងទេ មិនដឹងជាថ្ងៃនេះយើងអាម៉ាស់យ៉ាងម៉េចមិនដឹងថ្ងៃនេះយើងទាស់ច្រកយ៉ាងម៉េចមិនដឹងថ្ងៃនេះយើងគ្រោះថ្នាក់យ៉ាងម៉េចមិនដឹងថ្ងៃនេះយើងរងគ្រោះយ៉ាងម៉េចទេប៉ុនអគុណព្រះដែលយើងមានថ្ងៃនេះទឹកមុខញញឹមបានថ្ងៃនេះបានដោយសារព្រះអង្គស្រោចស្រង់យើងយល់ពាក្យស្រោចស្រង់ហ៎បាទព្រោះខ្មែរយើងមានពីនឹងល្អណាស់ណាបាទដូចយើងដាំដំណាំអញ្ចឹងបើអត់ស្រោចទឹកយ៉ាងម៉េច ងាប់ស្វិតក្រៀមស្រពោនណែអត់ជីជាតិនឹងស្លាប់បាត់ទៅណែបាទដល់ស្រង់យ៉ាងម៉េចពាកលងទឹកណែកំពុងឲ្យលងនៅក្នុងលងក្នុងវិបត្តិលងក្នុងបញ្ហាអ្នកក៏រៀបនឹងសម្លាប់ខ្លួនក៏មានដែរកំពុងតែលងប៉ុនអគុណប្រងប្រងបានលូកប្រហោះស្រង់យើងឡើងវិញ Amen. បើយើងរញោមបើយើងខ្វះទឹកបើយើងកំពុងរីងរៃព្រះអង្គស្រោចអាមែនបើយើងកំពុងតែលិចលង់នៅក្នុងការក្រក់ព្រះអង្គស្រង់យើងឡើងវិញ Amen. អរគុណព្រះអង្គដែលព្រះអង្គហើយតំណងកាងនេះជាតំណងកាងបណ្ណាគេដាវីតណាដាវីតយើងដឹងហើយជាក្មេងឃ្វាជាមហើយក្រោយមកព្រះក៏លើកណាបានវាយកូលីយ៉ាតឈ្នះប៉ុន្តែមានសត្រូវមកតាមយីយីរហូត ណាសត្រូវក្នុងស្រុកគឺស្ដេចសូលតាមសម្លាប់ដាវីតណាអញ្ចឹងព្រះបានស្រោចស្រង់ដាវីតគ្រប់ពេលវេលាស្ដេចដេញតាមសម្លាប់ណាអ្នកណាហ៊ានសម្លាប់ដាវីតបានឲ្យមាសរាប់ហាប
hơi lan thân nào tiệt bằng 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 kết mới sẽ treo bao sợi dây ta miền cái lại là rốt tới rốt ruồi nhé mà hơi sẽ treo muôi đó thông tới tiệt mà chúa bờ tây Israel bờ tây Philistine cả sớm mai nâng chúa Philistine và lâu Palestine hai Palestine chưa sẽ treo David tiệt David có tơ tay sầm lạp cô Goliath chia mê tọp ai bảo kê bán chẳng bờ bờ gà tha David rút từ Philistine rồi có Palestine kê nâng sầm lạp David tiệt chẳng sẽ treo chung tử và nè ô con bờ ông trung bàn sáu sáng David chẳng hai bàn chỉ David thay thầm ấy khi nhóm sâu xa đâm càng đọc bệ chẳng mê cha bố bệ ông bàn sáu sáng tu mong khùng Amen. Hai mình ơi, khả năng sẽ trở vô rương tụi mình cùng mau lên sao ích bàn lời. Bởi ông ca phía thay ra xa sroi sroong tụi mình cùng. Thế ngay đi, chăm lên tụi chất bằng phố nào khả nha. Bởi bàn sroi sroong bằng phố còn lo màu. Chẳng mến ớt. Bàn dương miên thế ngay đi. Amen. Amen. Bởi ông, nâng sroi sroong bằng phố bằng to tới tiền. Bằng to ra hốt. Chẳng bằng phố chuốc rương bà nhà hà. Thế ngay đi, công phây. ព្រះអង្គនៅតែដដែលថ្ងៃនេះព្រះអង្គនៅតែដដែលហើយថ្ងៃអនាគតព្រះអង្គនៅតែដដែលព្រះអង្គជាដើមជាចុងហើយព្រះអង្គជាព្រះល្អទាំងព្រះអញ្ចឹងព្រះអង្គនឹងរំដោះបងប្អូនឲ្យរួចជារៀងរហូតស្រោចស្រង់បងប្អូនជារៀងរហូតសូមសរសើរដល់កາງដល់ព្រះអង្គអាមែនហាឡូលូយ៉ាអាមែនអាមែនអញ្ចឹងបានពេលថ្វាយបង្គំព្រះអង្គមិនខ្ញុំមានអំណរបាទពួកខ្ញុំឃើញព្រះអង្គស្រោចស្រង់ ខ្ញុំការពារថែរក្សាខ្ញុំព្រះអង្គជួយខ្ញុំរៀងរហូតតមកអាមែនហើយព្រះអង្គក៏ជួយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាព្រះអង្គសាកសមឲ្យយើងសរសើរដល់កາງព្រះអង្គអាមែនហាឡូលូយ៉ាតោះសូមប្រកាសជាមួយគ្នាសូមសរសើរដល់កາງដល់ព្រះជាម្ចាស់ដែលព្រះអង្គស្រោចស្រង់យើងខ្ញុំ ឲ្យរួចពីការក្រក់ទាំងឡាយអរគុណព្រះអង្គអាមែនហាឡូលូយ៉ាអាមែនអាមែនហាឡូលូយ៉ាអាមែនអរគុណព្រះអង្គសូមនិយាយទៅកាន់អ្នកឆ្វេងស្ដាំព្រះនឹងស្រោចស្រង់អ្នកបន្តទៅទៀតស្រះព្រះនឹងស្រោចស្រង់បងបន្តទៅទៀតព្រះអង្គនឹងស្រោចស្រង់អាយបងប្អូនយើងបន្តទៅទៀតអាមែនហាឡូលូយ៉ាអាមែន អរគុណព្រះអង្គដែលព្រះអង្គស្រោចស្រង់យើងបាទបាទខ្ញុំធ្លាប់ទៅទីមិនតល់ម្ដងនោះខ្ញុំបានទៅបកើតក្រុមជំនុំនៅកបោលបាទហើយគេបានចាប់កោអាវខ្ញុំហើយចង់វាយខ្ញុំណាបាទហើយគេថាអញស៊ួយហើយឈប់មកនេះទៀតទេអាខ្ញុំនិយាយថាមានរឿងអីឲ្យខ្ញុំឈប់មកតែគេថាអញចង់ដឹងរឿងអីរឿងអីអញចង់ដឹងហើយឈប់មកទៀតអត់ ហើយពេលហ្នឹងក៏ដាក់យប់បងប្អូនបើជាមកដប់យប់ហើយចេញពីថ្វាយអង្គមកបាទហើយគេឡើង4-10នាក់ណា4-10នាក់បាទហើយដោះអាវផងសវឹងផងអីផងគេមកច្រើនខ្ញុំណាបាទប៉ះអរគុណប្រងពេលនោះស្រាប់តែអ៊ំម្នាក់ដែលទៅជាមួយខ្ញុំគាត់ថាកុំចាប់គ្រូខ្ញុំគ្រូខ្ញុំនាំឲ្យខ្ញុំល្អទេ គេក៏ទៅរុញគាត់ធ្លាក់ទៅក្នុងស្រែពួកពេលនឹងយើងដើរតាមភ្លឺស្រែស្រាប់តែអ៊ំនោះគាត់ក៏ក្រោកឡើងខ្ញុំអ៊ំឈួនក៏ក្រោកឡើងពីភ្លឺស្រែគាត់ថាព្រះយេស៊ូវបង្កើបផ្ទៃមេឃផែនអីព្រះយេស៊ូវបង្កើបផ្ទៃមេឃផែនអីស្រាប់តែរត់ធានាភាពព្រះអង្គហូមកស្រាប់អ្នកចាប់កោអាវខ្ញុំស្រាប់លេងដៃពីកោអាវហើយខ្ញុំដើរទៅអត់មានណាហ៊ានប៉ះពួរខ្ញុំ ខ្ញុំនឹកចាំពីព្រះបន្ទូលមួយសោះគេចង់គប់ព្រះយេស៊ូវនឹងដុំថ្មស្រាប់តែព្រះអង្គយាងកាត់គេគេអត់ធ្វើឲ្យដូចជាប់ជាតិចោលព្រះអង្គបានស្រោចស្រង់ខ្ញុំអាមែនបាទហើយដល់ក្រោយមកខ្ញុំលឺដំណឹងទៀតគេថាមានពីរក្រុមក្រុមដៃដល់មកចាប់ខ្ញុំនឹងមកក្រុមបាទហើយមានក្រុមមួយទៀតមកក្រុមទៀតគេដកលបងអីធ្វើអាកាថាធ្វើអាវុធរួចស្រេចហើយលបងអាស័យណា បើហ៊ានតែយើងតដៃមកក្រុមទៀតនៅមកវាយយើងតទៅទៀតប៉ុនអរគុណព្រះអង្គព្រះអង្គបានស្រោចស្រង់ខ្ញុំអាមែនឲ្យរួចផុតអាមែនគេបៀតបៀនហូតដល់ប្តិតមេដៃអត់ឲ្យចូលភូមិហ្នឹងឯងប៉ុន្តែអរគុណព្រះអង្គឥឡូវនេះមានពហានៅភូមិហ្នឹងអាមែនហើយអ្នកបៀតបៀនទាំងអស់ហ្នឹងបាត់
luôn đó nè khá cao ết sạp nè khá lan bọc sạp nè khá miên rương ấy chừng bà ông bàn ca pi thay ra xa. Amen. Mà bà ông bàn ca pi thay ra xa chừng thích đi khám lợi tới chất bà ông đó kì nè bà ông bàn sạch sạch. Amen. Hai cái rõi màu tiết khi ông đang nằm tiết thay kê trìm mà chạp khi ông tam phá lời bọn đây bê đê kê thay chấp và triệm chấp và màn đóng và chấp ở bàn chúng ta sẽ đáp tế cái chấp lâu ní xa bóng bàn đà là khi ông tự lâu xì và hai chúng ta tự bạch mà tô mà tức cái tháo việt màu đấy có cái chọc chạp tức khi ông có thư mà tô ruích màu tự chẳng hả cái triệm chấp màn đóng và nói ô con prong đại prong sôi sông khi ông ở ruích phốt bì ca ạc rạc tiếng lại. Amen. Bà bóng ở sôi sông thế và bà hai chữ dương ai sắp, ai cụ thân á, ai bà nhà hà. Chẳng ô con đó bà ông, để bà ông sợi sợi. Amen, bà ông mình trông là sợi sợi, đã biết đi, bà ông sợi sợi, bà ông bà ông đó khỉ. Hãy trung nâng bàn to sợi sợi, nhưng to tầm một tiên, đâm ấy cầm ôi khám mang sợ trời, sao chấm ô. Amen. Hãy lỡ nhạc phùm nâng đó hô đó loan mô ta ô cầm bà nè chư Giê-xu vơi. Bà lỡ nhạc hiên bà nè chư Giê-xu thì. Buôn khơi nhạc bà tới bà nhà hà, nế, bà nhà hà, nế. Chẳng bàn, bà Giê-xu bà ông chua lục bố để biết biên bà ông mẹ tư thấy sô sô. Về tình yêu đó nè hai hạt ấy bà chế nế, biết biên khi nhóm đô chế do chương tuột nâng chân luồn. Chẳng nè nà biết biên nè chưa bà ông đô do chương tuột chân luồn chẳng. Chư chân luồn nha chư chừng. Chư chừng nè, nè nà biết biên nè chư bà ông. Còn bông tè tuột mùi bà ông tuột nâng chân luồn nha. Nâng về tình yêu đó nè nụ. Bà ơi, bà ông ca bì thè ra xa đó nè. Đại chư lờ bà ông. Amen. Chẳng hãy bàm bà Giê-xu mà bàn tu thầm ếch. Bà miên kê biết biên nè rô khăn yên. Chô ôi bò kê vinh. Amen. Bù kê trâu rôn cru. Bù kê bà chăng cho mùi bà đọc bùng bù mâm phọt. Chị bà đại bằng cáp tê mê phèn đành. Amen. Bà xôm ô con bà ông chẳng bàn David thầm ếch. Ô bà ông mà chơi tù mừng cung xôm xô xa đâm kàng bà ông. Bà ông chui sợi sông tù mừng cung. Bà ông bông bàn tốc. Ôi khám mang sát trâu. Dùng rương tù mừng cung tới. Lên sợi lời. Amen. Amen. Xôm dân to tới tiết. Bà xôm to tới khó. Bà copy. Bà copy. Bà xôm to tới copy. Ô bà ông mà chắc chế bà ông tù mừng cung ơi. Tù mừng cung bàn sợi ông vô bà ông. Hai bà ông pro tù mừng cung ở bàn chi. Amen. Hallelujah. Amen. Thế đại sao bà ông. Amen. Chẳng bê bàn bà miên châm ngư. Thưa mệnh, sợi ông vô bà ông. Amen. Bê bàn bà miên rương. Thưa mệnh, sợi ông vô rô bà ông. Bê bàn bà miên bà nhà. Thưa mệnh, sợi ông vô rô bà ông. Bê dương miên cập bông miên tô lô mạng. Thưa mệnh, sợi ông vô bà ông. Amen. Ô con prang bà bực mình khi ông gặp ông nơi khám mốc rịp chấm hay ô con prang bê đại khi ông khơi nhờ bụi cháu nâng phải dì quát máu ô con prang bê đại khi ông đăng riêng quát khi ông kết tha bị bạc nế bà nói ô con prang là lỡ sạp tại quát đà bà. Amen. Quát đà bà nó đà là ông màu bụi cháu ông gọi là càn đài gì nế sạp mà chỉ hiên khá luôn á chẳng bà bôn đại bà đi than chun quát hãy ban đặt nó vai chân quát bàn aoi po quát lại bóng bóng khá mà đôi cô xa tới đi bàn aoi mà sân ấy chui thư ô con bóng đại bàn quát bàn đà bàn chẳng đấy chẳng ấy khiêm khơi đà bàn là thua bàn gần với chồng càng tới dễ chẳng ô con bóng xa xa bóng đại bóng bàn sprô quát aoi chi. Amen. Hallelujah. Sroi strong quát ô bà con đà bóng ni hai bà ông đại sroi strong. Bà ông đại bà tiên bò, bà ông đại bà chìa. Bà này bê là miên bà nhà hả? Sẽ bà lưu vòi mà quát. Ôi à đi thàn ôi nè. Chẳng ô con bà ông bê đại dương miên bà nhà hả? Công phích xa rai tà rô bà ông. Công miên bà nhà hả biêm tục. Nế? Công ôi đôi à cha khám ai ôi bò đó sẽ trây được gặp bà phiên bà đào con gặp mông nè. Niêng ai, niêng xa rây nè. Bê niêng miên bà đây, niêng trời tái. Bà căn, kẻ thá, biêm túc, biêm cru, biêm thơ mò. Bà đây khăn, ở đây sẽ có công rơ.
nè cha cái ơi po mà nó biếm kru biếm thmo ba ai mình ao kia biếm score kru ấy được biếm kru biếm thmo mình bắt thằng mình này ở đây ba cái mấy nói ở thmo ba chấm mũi mình nữ ở thmo ba nói chấm mũi prea khi ông lên tới công ở thmo chấm mũi prea sai cho ông miền rương ấy sai cho ông rương tôi cái đời rương thom cái đời rương ấy cái đời bỏ ở sai cho đó bỏ ông amen bố bỏ mình tu tha cho sôm nụ nắng ao bà tiền ao cho sai rong nẹ đó khnhi nắng bán khơi cho cua bây giờ mình cha nắng bạc ở nẹ đó khnhi hai bỏ ông có mình tu tha mấy mấy anh rương ấy cái đó cho mà bực xa cho mùi khnhi amen hai bỏ ông mình tu tha ao nẹ nơi bùi ập tục thương nơi cho máu ai khnhom bà hai riêng bị khnhom cho bật khnhom sơ phiếp bà mình chất slot bột hai châu dọc nâm khnhom bật nâm khnhom sral bật tốc khnhom sruel hai khnhom nâng ao nèo khnhi bàn sông ra đò bờ lưng khởi nhất bờ hành như dương bờ bùa dương ao mọc miên rương ai cái đào sài đò bờ ông amen hai bờ công pi pê tro co chai tham anh chụp tê tục lòng ba rồi bà bong bồn tư bờ ông tư tập bật bờ ông vô bờ tê tục đạ nâng bong bồn tên ọc nì amen amen chẳng hôm lỡ tới chất bong bồn ọc nì bạn bê đại miên bà nhà hà cùng ai thơ ôn chả ơn bàn tay ạ tịch thàn chả ơn ông vô tờ rô bè chả mê chả chả ơn mình bàn ca ọ chả cả lạng amen tờ khom nè dì tục lòng bà dân bạp kê khom mân miên đồng nọc sài đè kê gần ơ nó ơ vê tình ni chẳng nó ô bọn ơi nè chẳng thơ mây tê nè mà khi ông như thế thì mình tha mình ai prap khăn như thế bọn tay prap bọn ông môn ai tha ta rô bọn môn amen bọn ông chia chùm lai này khrup tiền bà nhà hà amen amen mà rương David ni bà rương sạch sâu đánh tam xâm lạp rương Palestine đánh tam xâm lạp nì dây prap nè nà có đó mà rui nì dây rương prap nè nà mà rui rui thế David miên tài sài ông vò rô bọn ông amen pe bang paw mien chmngư srai ong vo ro prang pe bang paw mien panha srai ong vo ro prang pe da bang paw ko pong mien sai trai ka srai ong vo ro prang preah ong nang pro preah ong nang doh preah ong nang pratien po oy ban chi amen amen teak dai sa prang amen hallelujah bang paw cham rueng muoy nai khong preah kampi te mien neak som tien mneak kot pika phneik kot khwak phneik quạt chmua Bartholomew nè kị đạ quạt nơ sông tiên nơ tam đong phlâng pê rú sráp tae quạt lư tha pra Giêsu giêng cắt cả lai đai quạt ta sông tiên nô sráp tae quạt yơ mịch quạt lư tae mịch lư tha pra Giêsu chi prẻ đai prôm nơ khwạ ơi phlư khwăn ơi đá thlong ơi lư cô nơ yây ban slap ơi bọng prơ rú lơng vĩnh quạt ọt tục ở cả nàng cháu để bà Giê-xu bàn riêng cắt lời quạt ai quạt nhà mạch khóc lăng nè hai quạt sài ta ao bà Giê-xu chia bà rong bà bà David ơi xôm à nất mê ta đào tu mông công phong sạp tay mà nụ đại đa tam bà Giê-xu nâng sạp bà Giê-xu nâng mê ta hô nào xin em xin ngát ra khóa ngát cùng sài nè sài chóng á nè bọn tay quạt nó ta sài khlang khlang tha ao bà Giê-xu chia bà rong bà David ơi xôm à nất mê ta phong dương chom phong có sải can tại khlang lang sắp tại Bà Giêsu có trung chọc ai trung mê mình tu tha sô mình chơi mà này nè tăng ông nó tha ô Bà Giêsu hào nè ơi quạt bàn phơ đâm na từ đâu Bà Giêsu amen amen sắp tại Bà Giêsu tha ta nè chọn ở khi ông phơ ấy chấm phu nè nè sắp có tham ấy ba ông sắp bắt tay sô mê ta prop nè khi ông ở bàn phơ phong Bà Giêsu có prop nè quạt amen tu tham ấy cho ở sầm rách tam chùm nửa nè cho còn tại bọn bò này qua này để khóc vì môn nụ bàn lư làng mình amen mà lư làng mình hãy quát xa xa đâm càng bọn hãy quát bó ao thông quát đấy và đập đạ lùi sông tiên nâng chào quát miên xa đây phiếp chắp vì ngày nè tao quát lê sông tiên kê quát tới chùm nụ đầy chia miên xa đây phiếp hãy xa xa đâm càng bọn hãy mà chạc amen amen hallelujah amen ឥឡូវខ្ញុំសួរវិញបើសិនព្រះយេស៊ូវយាងកាត់ផ្លូវគាត់ហ្នឹងគាត់អត់ស្រែករកព្រះយេស៊ូវទេ
ác nó tam phá lâu nâng mình miên tạc nẹ khó vạ mà nẹ nâng thế ác nẹ khó vạ bà mà nẹ có miên đắng bù dương đắng cái lái nhà bà phá lâu xong tiên nó chờn miên nó chờn chúng ta tận đây mà nẹ chúng ta tổ nông mà nẹ chân tới nè chồng phù mà nẹ cả đa phù mà nẹ tới bà nè dương khơi ta bà sân quật ở sài cho đô bà giê xu tì ta quật bàn chi bì chùm người khó vạ nâng thế quật bàn phá lưu thế ọt phá lưu thế quật nơi tè khó vạ đò đài nâng phía bì ca đó bà quật quát nơi tại bị cà ra, bận ô con prong đại quát sai cho thôi bận ô, amen. Chẳng miên riêng ai cái đời bằng phôn, riêng thông bận nào đời, riêng tốc lâm bạc bận nào đời, cho sai cho thôi bận ô, bận ô nâng pro hỏi chi, bận ô nâng đo hỏi ruồi, bận ô nâng phơ ca ở cha, amen. Bận ô chạm riêng mùi tiết đấy, con lúc đấy rồi, đại xa lập. Né, đại xa lập, bên lúc đấy rồi, đăng thạp bà Giê-xu nâu cả lại em xin. Quật đăng tham miên ta bà Giê-xu tê chìa chùm lai để bà rô con sợi quật ở sửu làm vệnh bàn. Quật sắc tờ rô bà Giê-xu. Hai tờ chua bà Giê-xu tha xôm bà ông mê ta mà bà rô con sợi khiêm phong. Bà Giê-xu có mê mân tư thâm ếch nhóm dùl bà rô. Cái nhìn quật sắc tờ. Chốc bà quật nơi ta tiếc con quật sắc bát. Quật bắt con mùi mòn. Mùi chì vật nì. Bạn đây quạt cắt tư mình tha ốc lùi bà màn. Mình tha chung ngài bà nà. Quạt cắt tư rộp bà Giê-xu. Amen. Hai bà Giê-xu mình thưa bà dương xoay rộp. Nú dương nâng khởi. Bà dương xôm. Nú dương nâng bàn. Amen. Bà nó quạt bàn thưa đồng nà tư. Hai xôm mấy bà Giê-xu tha mấy. Bà ông nâng dương tà lọc. Tà bọc con gọn. Bà đây bà ông dương mà tam phá lớn. Miên ca ốc cha mùi tiền. Cứ miên sát trái thư lệ chiêm đập phí chân nằm. Rô cụ bê chìa bà ơ hơi ơ lùi ơ mà tay mình chìa. Bà này sẽ trái nó kết thăm ách. Bà khi nhóm tớ bác chìa bà phô bà Giê-xu tên tích khi nhóm nâng chìa. Quát đặt bàn tớ sâu mê. Bà nó quát đăng thà bà Giê-xu dương máu. Chân quát chô tớ đòi chìa. Hãy đăng thà bà ông bà rồi chìa quát chô bà tớ. Nên sẽ trái nó quát bàn chìa bẹ gà bà lửng ná. Bà hai bà Giê-xu có tớ to đầm ná tớ. Tớ lúc dài rồi. Bên nó sẽ đạp tế, con lưu giá rốt sẽ đạp bạch rồi. Né? Hay, bà Giê-xu có mình bà văn tu thá, nhưng mình toàn sẽ đạp tế, nên còn đếch lụa sắp nhẹ đè, có bông dùm nó cái sợi thá. Ê, sẽ đạp ấy thá đếch lụa. Né? Bà Giê-xu có đánh nhẹ đè trong ọ, đang chanh tế, bằng chô tới khăn ông bà tục, cho mùi nó bông đáy. Hay, bà Giê-xu có cắn đáy, khi mình sẽ đánh thá, con sẽ đây ơi, chô khó rào lại. Né? Con sẽ đây lụa giá rốt để sẽ đạp hai, có Hallelujah, so sa đam khan đa pra ang, amen. Cho rô pra ang, à vây đầy dương thà tâu mân rùi bắt thai, bắt xôn xa mau lại, ô sân khớ mai, nâng miên làng vinh. À vây đầy dương kết thà, lên sân khớ mai, nâng bàn tà lọp mà vinh, cho tu xôn tà pra ang. Amen. Kết thà sọc kập hiệp nhau mân tà lọp mà vinh đi, xôn pra ang, nâng tà lọp mà vinh, amen. Kết thả rạp bỏ nâng bắt thai mình ai ta lọp mà vinh thì xong đó bà ông bà ông nâng ao ta lọp mà vinh. Amen. Bà ông nâng thư ca. Bà nơi dương chỉ bà đại thư bì ở vây để ớt ao ta chìa miền. Amen. Hallelujah. Amen. Cứ như David bàn thả lại anh ta mấy. Ao bà ông mà chắc chỉ bà nơi tôi mong cùng ơi. Tôi mong cùng bàn sạch ông vô bà ông. Amen. Chẳng hôm lời tôi chết bà bôn. Bạn ông vô bà ông thế. Và rồi có bạn trâm ta cao tục. Nè khá bạn trâm ta cao tục. Bạn trâm ta ớt sân khâm. Bạn trâm ta bạc tức chết. Bạn trâm ta bà nhà hà. Có bạn trâm ta bà năng. Nhưng bạn ông vô tự rô bà ông. Vô cả bạc tức chết dương ta tu xôn bà ông. Vô bà nhà hà dương ta tu xôn bà ông. Vô rương ra bà dương ta tu xôn bà ông. Hai bà kỳ bì thầm anh. Hai bà ông pro tu mân cung ở bàn chìa. Amen. Hallelujah. Sa sa đa bà ông. Amen. Bà ông pro yên ở chìa. Amen. Hallelujah. Amen. Xong bà to khó bây điết. Bà kỳ bì thầm anh khó bây. Áo bà ông mà chá ơi. Bà ông bàn srong bà lưng tu mân cung. Bàn srong bà lưng tu mân cung. Chênh bì chùm nào mân sẽ làm. Tu mân cung bàn thả lẹ tới khăn đoàn đào mà chơi riêng. Tại bà ông pro tu mân cung ở ruột. Làng vinh. Amen. David bàn này gì? Đôi chân học bế nó sạp tay sạp thân hợp hiếp David. Bà giờ mơ này không bệnh cầm bí. Bế nó David chô không là an. Mùi sạch sâu bọt là an nó chung vinh. Né? Chẳng mà có thà chỉ vật có chô không mà chờ riêng.
Hãy cho tì krong mùi, sắp tới sẽ xôn một bột cho mình. Né? Bà này quát ấy than xong bà ông, bà ông mà bà quát thà, bà ông quát xua bà ông thà, bà ông ấy, ta sẽ xôn mà ông. Né? Trong bà viết, đại chứ nha, bà nhà hà chứ nha tốt là mạng, cứ quát bà kè đi thà. Chẳng bà nẹ bòm ra bà ông, rồi còn nẹ chưa bà ông đại chốc chê, cứ nẹ đè chô chất ấy thà. Hãy ta chưa lại than rồi bà ông ấy, ọt miên khá ọt chá ấy tì. Amen. Chẳng nẹ đè ca ọt chá ca là cứ chô chất ấy thà. David chô chất ấy thà nè, cả nà miên rương ấy xua bà ông. Bên nó sạp tế, bụ Philistine tàu vay tì krong Kailas. Né, chúng tôi thì bài rương nâng chàm ấy. Quát bà nôm tuộp. Từ rộng đọc thì con cài lá David. Và đó rộng đọc thì con cài lá sắp tới. Lưu đồng năng đó sạch xô thà thì con cài lá. Từ David nâng nâng sạch xô nuông tuộp mà bọt cài lá mong. Thế nghe? Bọt cài lá mong hay con cài lá nâng chìa con mũi đáy bị bạ rút chênh. Né? Hai quát qua tu xôn bọn. Thà ta sạch xô mà ọt. Né? Sạch sâu mà ọt, bây nó sạp bệnh pháp thật sạch sâu mà. Quật tự riêng, con chào quật chênh đằng dục. Bà quật chạm tại bệnh ọt bà này. Chẳng ấy khả năng sâu bà ông pháp. Amen. Bà ông rùm đọc quật, ở rùi phim mà chờ riêng. Hai mà đón nó quật nơi khả năng là an. Né? Khả năng là an. Sạch sâu mà bọt chùm chết. Né? Chùm chết tại mà đón. Riêng nâng sạp ấy, bà sạch sâu tự đọc tục sẵn. Đó tục sát, phía xa sát đạch tự bọt chừng. Né? Đó tục sát, vô phận sát đạch tự đó tục sát, miên mươi ta tự chân chân. Tự tập tự đó tục sát, trong cái lệnh đạo viết chết nấu nữa, đạo viết có lùi chỗ đá. Hấy, mà bọt sát đạch, và tạm biết đạo viết ọt phương cốt, miên ọc cát phương cốt sát sô chỉ cho ra đó. Vâng đạo viết có chênh tới ngay bị sô tích thá, bây đà, của sô lưng chia, bây đà, không ai bà robot bà, David bà bên nó sắp tay David tham ích bà sân chỉ tụm công chong vừa cột bờ ông nè bà đấy bà khai chắc khăn là bà ông này khăn ông đại tụm công bên nó sắp tay sau như vậy mà David chỉ một đô la o che dương chụp và tam sầm lạp ai hay tam bứt bờ nâu nứng sau ai sầm lạp David bàn phân thái Penus praong prau pentika mui dai aoi sau đo thuk sat sap praong aoi David tới chết nu yo pre richakan ban hay mân thai cốt David sau có nhẹ luôn bàn tích có lên tam David thành chứng ban David lại tha praong chi pre dai sau strong tu mong cung praong chi pre dai rộng đọc từ một công ở rưỡi phía rộng đau mà chơi riêng. Amen. Chẳng bệnh này dương. Chỉ bệnh này rộng đọc dương cực châm hiền. Cà bia dương cực vị nê tì. Hãy nôm phá dương cực đằng hồng. Cho tục chất lưu prong. Hãy rô bệnh ông chỉ bệnh này dương. Amen. Hallelujah. Amen. Chúng ta bánh hạ đó thông bóng phá cần lực tên thích đôi mình chứ ngại. Bánh hạ đó thông lòng bọt cả lực tên tích riêng đó tục sát ra bài chìa ôi David rùi khuôn màn chẳng nít chìa ca ở nhà bệnh đó thông tay tay ca bìa bà chìa riêng đó bà ông ở rùi bọt bì ca cọc tên lại. Amen. Amen. Mà copy bệnh đó tây nế bệnh đó tây để khi ông dùm riêng chẳng bọn khi ông gọt miên rụp cầm lạ gọt á cả số máy, cái máy cái hôm cái bánh cái đĩa sập mỏng bún cái bánh trâu sọc nhom, bánh trâu sọc nhom, ai khi nhom cả năng nó tối nó rút nó muốn nó rút nó bong nó mà rút tới bún nó tròn xề, cho nên bảy phải chỉ bảy pearl bảy bảy, bà, muốn nó sập tới rút tròn xề, ai phần nào mình cái này miên miên cái chích tròn xề cái miên chơi miên đấy đó, ai cua sa khi nhom này cọ đây mình tròn xề nó cứ nêu cái lại sập, ai khai prang chẳng sập về tự ở đấy. Chẳng tự bùn nó nâng ấy, miền côn cả át côn cả cái lột khá nè. Bà bây giờ sắp tới, cái bánh kia khá lắng sắp tới bóng cái ông quạt lịch, cái xa anh dôn quạt, cụ quạt, rụp châm lạ quạt ấy chẳng ấy. Nâu nâng tía đó, quạt có thà ôn ôn nè. Anh lịch bìa anh ấy vui. Tích hôm ai có hôm chô mốt đột tía dương tư, chạy bìa anh ọt tư. Anh cứ tư rộp vô bìa anh sân.
Ai khiếm chặt kết không chặt. Ê, bê mê nà xót nó mấy tích. Nhưng giờ bê mình chúi tớ chúi sang cừu bê với nhá. Tạm xuống cái bật bật bê tích nâng. Ai bảo bôn khơi nhá, là ngày nó châu cho nam chân mà ngại. Ê, ta đọt mình xuống tích con ma thế đó. Ta đọt thuộc mình xuống tích con ma thế, mình con ma chúi nè. Bây giờ tích tăng con ma, tích tăng tia con ma nào tiệt à. Bây giờ chẳng phải giặt mình tới ngày châu cho nam chân này, kỳ phây. Vì chẳng ngày châu cho nam chân nó chẳng là kỳ phây màu bị ấy. Màu bị chạy tăng con ma, chạy tăng ấy tới tiệt. Chẳng khi ông có kết không chất bằng cả nó ngọt toàn chưa bỏ ông ấy. Và kết không chất ấy, bây mình là xón. Tự bong chấm tới chui sang cửa bìa với nhau. Mình phải chui sang cửa đấy. Và nó, ai còn luôn tao mê, mà bảo là luôn tao ấy. Nam bay ca pia pre luôn tới luôn cái bánh mà pro nữa và còn luôn tới hay luôn tới có vô bàn men ô mà bàn men bàn đạch trung bàn ngay phải chứ à bị tiếc giống tới phải chứ mùi rồi mai để tới sạch nữa nghe mà ai vô mà ngủ có thao bàn hay bàn pre anh bàn đấy pre anh lên ấy anh và ai đọc về cái bánh để cho phải chiếc tung màu pram ấy đấy có tờ lọp khi màu bằng muối có tờ lọp màu vinh tờ vinh tới đọc ngày lắm sao có chạy mơ nữa chạy mơ có ú bắt bre anh bắt đó bre anh nhanh buồn phó ngay bắt chồng nhanh buồn đó bà có xa anh dôn đây nâu á và nó bắt bre gót nhanh buồn nó màu cực và phần mê đáy nhé ta bắt bre anh nhanh buồn phó ngay ta bắt ấy mình nghi rô tế niên buồn đi buồn mong phải lên chân nấu mùi anh nha anh niên buồn rạp thế ra và ác nhóm nơi khám mê anh đấy ta lên chụp mực cho mùi nơi khám mê nơi phùm á khám mê sầy mê ấy lên chụp mực tới sao khám mê sầy mùi chụp á ô bè nà kê nè nè nạp lâu đầy phô phô chụp mực tới ô anh ta mơ ô bè bè bọn anh buồn nào ta nói ngã buồn nào phải lỡ có ba có chỗ mà ai quạt bên cả đủ rồi này ná nồng phải lỡ không nên ngay chẳng thế bảy bát bảy tờ rô bảy ắt quạt thế đấy bây giờ tại vì chưa chấm bảy đã ắt quạt tiêm bảy tiêm dưỡng chế bạch tiết rồi thiệt khơi nhé. Màu thiệt ba nó bệ rồi, màu thiệt ba nè. Rồi đã râu. Chẳng bây nó sẽ đạp tay quạt, có bàn đâu, có thập sở bài chất à. Bàn bệ quạt màu vinh chẳng em. Bạn thế này kìm khơi, nhóm thầy chất ta bệ này dưỡng, chế bệ đại ca bia dưỡng, rô dưỡng, bệ ông đại sở lanh dưỡng, bệ ông đại nâu chú mua dưỡng. Amen. Dương nâu tin à, bà ông nâu tin nâng. Amen. Nâu đàm bây ca bìa dương. Bà ông chị ê ma như ảnh. Amen. Tiếc đại gia sao bà ông. Amen. Hallelujah. Amen. Ô cun đọc bà ông. Amen. Chân bà ông sợ đọc quát ở rùi bì. Rồi đau mai chú rì. Hai bà ông bàn bà quát ở rùi làng vinh. Quát kích hai quát xa lạp ơn. Bàn bà ông bàn bà quát ở rùi làng vinh. Bà xông bà to là tiết khó buôn. Nè rô khní đại chi bà chi ri rô bọc bà ông ơi. Chô sâm mô tâm càng bà tâm nốc tâm càng bà ông cha. Chô lơ tâm càng bà niêm đau vi sốt rô bọc bà ông. Amen. Xôm xót xa tâm càng bà ông. Chân dương chi bà chi ri bà ông. Chô xót xa tâm càng đau bà ông. Bà cha cha nam anh chè chi riêng. Miên tà sâm mô tiên tử. Bà đôi này khá lên chạc chạc khá lên vô bọt ấy. Bà kì dừng áp sạch trúng tớ bọt sạch một mặt nhóm. Tớ thua anh cung của mùi quốc sạp chênh mốc. Xôm bằng bộ đó khí anh chơi anh thua anh cung bọt. Bà kì dừng áp sạch trúng. Dưỡng ngóm trìm bà kì áp sạch trúng bài dưỡng. Quọt nó lên đôi bọt ấy xa ra thay như nha chênh mốc. Bà kì áp sạch trúng bọt quọt chân thầy. Chân dừng thật sao bóng nè na. Trong sạch một thật sao bóng các bạn nè na chỉ riêng ta sao ông các bạn chẳng lựa đầm cao ông bóng giang mấy các bạn bởi ông chỉ bởi nây vập bà thô tiếng ọc. Amen. Sao sao đầm cao ông đọc bởi nây dương. Amen. Hallelujah. Công nấu mọt sáng yếm mà nấu mọt sáng yếm chúng ta như vậy đàm kì chúng ta nấu mọt sáng yếm chúng ta khăn côn khăn nè ni khăn nè nụ chúng ta khăn phật đây ạ nà khăn
Đã nè na sờ lót vào đây ảnh. Chẳng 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 nè na dạ nè na miên côn con ba tí chúng ta bụpôn sờ lót câu nó sờ lót vào đây vậy ba à bụpôn là ắt miên côn chúng ta ắt đây na sờ lót vào đây ảnh. Chẳng gì sờ sao bằng amen. Hallelujah, sờ sao bằng amen, amen, hallelujah, amen. Học con bằng ta khiêm trang lời tự chất bằng phong đó khao cho chúng vui khi nhận tích dừng sờ sao bằng thằng ác này. Nào vây để bằng bàn phư sạp dương, ô con bằng, đại bằng là ô sạp dương thằng ác này, amen. Tìm đấy. Sao bằng ốc bị chất bao dương, amen. Hallelujah, ách lược đầy của bạn, ách tiết đầy của bạn, ách phụ ích sở xa nằm càng bằng. Cả ốc cha nằm càng lăng khổng chí vật dương. Bê đi dương sở xa nằm càng bằng, bà xông sở xa nằm càng bằng ta khả niệm. Hallelujah, xông sở xa nằm càng đọc bà mạch cha. Chị priết này dương chôm, bà mạch cha đẹp bà ông rầm đọc hình chôm ở rùi bì gà khó tăng lai. Bà rầm đọc hình chôm ở rùi bì chôm ngư COVID. Bà rầm bà hình chôm ở chìa bì chôm ngư khớp bạp giang. Bà rầm bà tiên bò đầy hình chôm. Bà ông bà tiên bò hình chôm ở vây vây chôm thơ. Mà anh chôm rong chôm ràn tờ tùa chôk chê. Ô bà con trương đầy bà sông cửa hình chôm. Ô con đọc bà đầy bà ca bìa hình chôm. Ô bà con đọc bà đầy bà thai ra xa hình chôm. Ô bà con đọc bà đầy bà đắc nòm hình chôm. Hình chôm xôm xô xa đầm càng đọc bà. Hình chôm xôm thoai xa rây rung rung đọc trương. Đọc bà đọc là ô bà Giê-xu đọc xa bà rò. Bà Giê-xu đầy bình đầy kênh mê ta khả nà. Bà Giê-xu đọc mê rất chết xa đầy bà. Đầy chui xong cửa hình chôm đọc nì. Hình chôm xô xa đầm càng đọc bà. Hình chôm xôm thoai xa rây rung rung. Bà kê tư dư, bà kê tư niêm. Kà xô xa thang ọc đọc trương. Đầy nọc bà niêm bà mạch cha. Bà Giê-xu Christ. Amen, amen. Xong này dây tới khăn này chú vinh cho sản thả bệnh năng đọc nè ở miền sở rầy phìm. Amen. Mình thả miền rương ấy cái đó. Amen. Hallelujah. Miền sở rầy phìm bì cả khó tương lai. Amen. Amen. Bạn, miền ông nói. Amen. Ông nói rồi bà bệnh ông chí cầm lăng rồi bà dương tư ạc này. Nhưng ông nói rồi dương miền bởi ông chỉ bởi đại cung chứ mùi dương ta khả niệm. Bà xung bà to ta khó pram. Đã bất bởi ông trung bởi bởi râu tay mùi sở bọc. Tại bởi ông bởi nây sân đau dương ốc mùi chí vật. Bê giúp dương bằng hô tức khả niệm. Tại bởi lâm lang dương ốc sở bài vinh. Amen. Hallelujah. Xung sở xa nằm càng đau bởi ông. Mên dương này chưa bóng. Dương mình men tha dương ọt tốc tê. Dương miên tốc lòng ba. Bằng hô tức phân ếch tài mùi phê tê. Phật ông đang chú tức phân ếch bình. Amen. Bố dương miên prê đại chìa bây đá đó là ọ rồi bỏ dương. Bà dương miên prê đại chìa ọ bốc đại xà lan dương. À lơ con đại miên ọ bốc khóc bì con ọ bốc. Con đại miên ọ bốc miên mặt đáy. Dung tài mà phê tê ọ bốc mặt đáy. Nên chú tức phân ếch. Nên chui luôn bình. Bạn đại bà con ọt mẹ bông mặt đáy dùng mình miền nạn ai chút đi. Tôi tại chút luôn anh. Nà mà tôi tại chút luôn anh. Nhưng chẳng là gì vinh. Chắc khi ông này dễ đi mình mên. Chẳng là gì em bị bông bông đầy cầm bìa. Bà bà bà. Né chẳng là gì em bị ấy. Nhạc đầy em miền bìa nâng này ọt bìa khó khăn này. Ọt bìa. Dương tục là mạ cứ chỉ rương bảo dương. Dùng rương bảo dương. Bạn ô con bà đại dương miền bìa. Bê đại dương dung, bởi ông nâng chút tức phân ếch ở dương vinh. Amen. Bởi ông rộng đọc dương vinh, bởi ông lực tức chất dương vinh, bởi ông chia ba dương vinh, bởi ông chua dương vinh. Mên tục làm bạc cả làng mùi nẹ chưa bởi ông rồi dễ bê khlây tê. Bên tay sẽ rình rương bởi bộ, rồi dễ bê vinh ở cả chân ếch. Amen. Đôi dốp còn chút tôi làm bạc. Quạt bắt bong, quạt chư, rồi dạ bê khlây tê bầm buôn khai. Bọn bóng bà tiên bò vinh, đà quạt muối chì bì, đồng nò tò tảnh. Amen, hallelujah. Thế nghe này, em lợi tích chất bằng bồn đọc này. Đang. Chẳng bì xa khám ái, cái chẳng thà, khao mê phliêng nâng sổ lạc. Amen. Mà khao mê phliêng nâng sổ lạc. Bọn đây, nó không có bì thơm ấy.
Ba, bê dục dương bằng hồ tức phân này. Tài bà lâm là dương ô sơ bài vậy. Amen. Ba, nê chi át tình này nâng gặp bì. Bê dục bê dương mình bà nhà hà. Bà dương bằng hồ tức phân này mên. Bà lâm là bê đèl bà tất rè. Sơ rây là ô bà ông nâng chàng chìa. Hai, cầm nó sơ bài nâng mặt đó. Mên nè chìa bà ông tốc lâm bạ rây dạ bê khlây. Bà sơ rây rương bà ông nâng hô mau. Rồi dịa bê về. Amen. Hallelujah. Sở rây lo nâng trang chia. Lư bóng phá ôn tăng ọc này. Chẳng không bạc thực chất. Bê rây dương có bông tay miên tội lòng bạc. Không bạc thực chất dương có bông tay miên rương ra. Chô nơi chô bà ông. Bà rây nâng bóng phá la. Cả cọ này tư chìa ca là ô. Bà ra chê ni tư chô chê. Bà nhà hà ni tư chìa bà bô. Xâm rạp côn bà ông vinh. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Khi mà đang đọc bằng phong, có phong chúa bà nhà hà ấy tế. Bọn đây chô mà rô bà Giê-xu. Bà Giê-xu nữa mà phát bà nhà hà này. Tâu chì bà bò đòi dương tầng ọc nê vinh. Tâu chì chúc chì đòi dương tầng ọc nê vinh. Tâu chì ca là ô xa mạp dương tầng ọc nê vinh. Chô mà rô bằng phong này miên bà nhà hà mình tốt lâm bạc. Chô chư lưu bằng đa tam bằng. Bọn nó mà phát tốt lâm bạc này. Tâu chì bà bò. Amen. Bà ra chì, tâu chì chúc chì. Amen. Ca mấy tệ điên. Tự chia phuông chi chi mà cốt sẽ đi lọ xâm rạp côn bà bà ông. Amen. Hallelujah. Công bạc thực chất cho nơi trong phù bà ông. Amen. Hallelujah. Amen. Tớ xong bàn tỏ tiết khó bà mùi. Nếu bê tôi mong cùng bàn sóc sàn, tôi mong cùng bồ thả, tôi mong cùng nâng mân trâu rồ lùm lời. Amen. Chúng các bê đại dương có bông tay bị bạc dân đăng thả. Ta nâng trâu đuôl bê na, trâu bánh hà, trâu rong cua bê na. Được có chư, phải chứ mình chia tế mơ tới chúng ta dân kết chân. Bọn tay, bởi hắn nâng sợi sợn lăng vinh. Bởi hắn nâng bỏ ở chia lăng vinh. Bởi hắn nâng phư ca ở cha lăng vinh. Bởi hắn nâng áo dân đăng thai, dân mình rồi lùm tì. Đói xa bởi ông chia cử, đó rừng mòm bởi dân. Bởi ông chia chân tôl bởi dân. Bởi ông chia bằng ai bởi dân. Bởi ông cùng nơi chư mùi dân. Dân mình rồi lùm đại khát. Hỏi dân nâng rừng mòm ách rừng cử. Amen, hallelujah, amen. Chỉ chẳng đong, dương prong nâng đuôn. Chỉ chẳng đong, dương prong nâng rừng lùm. Chỉ chẳng đong, dương prong nâng tích thi. Bọn này bởi ông bàn ca bì thay ra xa dương tự ác này. Chẳng chô mà rô bà ông. Amen, chô mà rô bà ông. Amen. Xong bật to tiết, bởi cơ bì bàn chai nha mấy. Hallelujah. Mới khó bằng bờ, áo bà ông mà cha ơi. Bà ông bàn bà rô, áo tụ mong cùng rừng băng đôi phần nùm. Amen. Hallelujah. Amen. Chúng anh đi. Chúng ta sẽ chất bằng phố nào kia. Bà rìa hẳn phụ ở bằng phố rừng băng đôi phần nông. Bằng phố sẽ có phần nông ấy. Đã. Đang bây tôi chụp phần nông mùi kì tôi xì phê là bằng mạng. Amen. Từ ổ cho nai sang bằng mạng. Từ ổ cho nai khẩm lang bằng mạng. Chúng ta mùi chỉ vật mà nước mà ai làm lý phần nông mùi bằng. Né. Chẳng chẳng để dây thầm anh. Không biết nữa nà rầm lìa dương bàn. Đòi xa bà ông. Nâng xong chỉ vật dương. Ở rừng băng đôi phần nông. Amen. Tết đại cho xa bà ông. Amen. Hallelujah. Amen. Nẹ nà để thay lại anh bà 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 trong cái tuột tên là các bạn. Xôm đây tại cửa xa quát có trong một phần quát này. Né. Xăm chú ai xua ta ô côn nữa. Các bạn bạn y xa cho phục quát. Ú nó là côn mới thiệt. Xăm chú ai khom thá vô côn màu tầng ơ. Các bạn quát hào ta côn để quát nực hưởng. Né. Và sạp tệ đó xăm chú ai. Bạn ai côn nâng đá ơ. Thập rẻ thật ớt. Rồi hơi côn đó nâng. Xăm chú ai xăm xua mùi tiết thật. Ta miền câu nà nơi tiết đấy. Ô, nó gà muối. Ôi, khuya chìm. Chả mọ mình. Chân ai dương cặp bê cặp bọc chiên kê. Ai dương mình sư xâm khăn chiên kê. Ai dương mình sư lọ. Né. Bọn tay chô mà rô bà rè nâng phơ. Ôi, con thơm mò. Con cua. Tại muối cua rưu tôi nè. Khlai tới chìm nùm để ắt rung cơ. Amen. Tí mà phát tư, đào viết khai chí sạch đạch chí phân nông. Amen. Đại khám miên nè nà, đùa đào viết bàn. Prua tài miên bởi ông chí bằng ai.
ông chi chùm tùl, và ông chi ti bưng àng. Amen. Thế nên khi em lợi chất bằng phôn ở khả mình tha bằng phôn cả bích cả bọc bà na, mình tha bằng phôn co cả bông bà na, mình tha bằng phôn tối tai bà na, cho mà bưng lửa bệnh đó thông, bệnh nâng phương bằng phôn rừng muôm, đô chịp nôm đại ất rung cử. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Tại bà sân bà bà ông mình cung, chứ mùi tôi mừng cung tên nụ, tôi mừng cung nâng phay khlai cài lên. Amen. Chẳng David quạt bà chọc, cái thai bà chọc trong khlia môn nâng, mày thầm môn nâng bà tỏ thế thầm anh. Mên, tôi mừng cung rừng mòm đôi phân hôn mên. Bọn tại bà ọt miên bà ông cung chứ mùi, phay khlai cài lên. Rương thông nà, bà nhà thông nà, tục lòng bạ thông nà. Chẳng để dây vinh thầm anh, dương bàn rừng mòm thầm anh đi, đòi xa miên bà ông. Ô con bà đại dân chá lòng cắt bị bắt đó thông này sẽ có lô cư cho người COVID nè. Ô con bà đại bà ông ca bì thê ra xa dương. Amen. Bà bà ọt miên bà ông cung cho mùi tế mình đang phê khlạch bà nà. Mình đang chọc xa lọt bà nà rồi có cừu thân nạ bà nà rồi. Nế, mình thông bà nà bà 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 nà sao không ai dưới xa lạp ở bì bòn nẹ chiến chết bày bòn nẹ nè. Bà mình tích thế này, bà. Bạn ô khôn bà ông, đại bà ông ca bì thay ra xa. Mong bà ông đọc này, bà sẽ kể sốc sàn bì bà ông. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ô khôn đọc bà ông. Bà này, lực tự chất bà ông đọc này, đôi đào viết chân. Tên đào viết đại quạt bàn rừng mòm đôi chì phân nung. Rừng bà ông ạ rừng cơ, cứ đòi xa mình bà cung này chì mùi. Chẳng chỉ vật bằng phố đại miên bệnh cung cho mùi, bằng phố nâng rừng muộm, ắt rừng cơ. Amen. Đói xa bệnh ông cung này cho mùi, bệnh ông bệnh tiên phố. Amen. Hallelujah. Xung bất to tiết, bà khó bầm bấy. Amen. Áo bệnh mạch cha ơi, tôi mừng cung sạch ông vô bệnh ông, tôi mừng cung tôi tuy ông vô bệnh ông. Amen. Chẳng khinh David quạt, rương ấy đó quạt an tới mùi cốt. Ông vô bà ông, sạch ông vô bà ông. Bà quát khá miên ấy chỉ tì bưng tay miên tay bưng bà ông vô bà ông, tục chất bà ông. Bà đọ bà ông chênh chỉ vật David, át miên ấy tăng ọc. Trâm tay côn thầm mò mà đó mới có, mới có tích cái tì mầm phật. Chẳng thằng anh ấy, nhóm gần lời tích chất bà ông bà ông. David chốc chi mà bởi vì bà át thị thàn. David ông vô bà ông, sạch đó bà ông chẳng chẳng lời tích chất bà ông bà ông. Chô xà lanh cả thị thàn. Amen. Bằng phôn chúc chi, bằng phôn châm rong châm ràn. Bằng phía đây bằng phôn át tì thàn tà rô bà ông. Amen. Hallelujah. So xa đâm càng đá bà ông. Phía nâng bằng phôn chúc chi, bằng phôn châm rong châm ràn. Bằng phôn tà tùa bà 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 ông. Amen. Amen. Xong to tà tiết, khó bằng buôn. Bà. Bà kà bì tà mạch. Bà bà ông tốc ai tù mừng cùng xa lắp. Ta miên bà giao cho vầy. Bà bà ông ao tù mừng cung thật lẹ tại khăn ông rồi đau mà chưa riêng. Ta mình bà giáo như vậy. Ta mừng nụ xa lạp ai cho xa râm càng bà ông cá rư. Ta kê ai thật lạy anh bì bà hà tê xa mọt trọng rô bà ông cá rư. Amen. Chẳng quát. Mình rương ấy quát dây rô bà. Mình quát dây rô bà đôi mất xâm lạnh chẳng á. Kìa nhé. Quát dây rô bà ông đôi mất xâm lạnh chẳng. Đôi chìa bốc cô nè sẵn sàng. Bà ông ơi ta bà tù mừng cung xa lạp tới. Ta mình bà giáo vậy. Nè, hãy bà tụi mừng cung ấy, lẽ tôi còn là đau mai trở riêng, cứ sạp tôi ọt bà giàu chứ, hay ọt bàn tôi xa bà ông tiết đó, bà ông, chẳng phí đấy, còn dây cho mươi bà ông, sao nó sẵn hà lắm đó, bà, hãy bà tụi mừng cung sạp tôi, tụi mừng cung ách lại anh bì bà hà tì xa mọt trọng bà ông mới cậu, bà ông, hãy còn dây sẵn hà mươi bà ông đó, chẳng khi ông lưu tư chất bà ông bà đó kìa nè, cá đại dương ai đi than tà rô bà chứ mà chá. Công kết rừng khó buôn khá nạt cho anh bê. Ô, trời môn tà bông cho tới trời lôn tua bạp sân. Ép. Bố cầm bông đánh chắc lôn tua bạp sân. Bạc lan cái cầm bông tay vư vư chăng bốc lôn tua bạp rong ơi xô rong ở thấp bạp hẳn. Và chăng ạt. Nế, cho tà rô bông tam. Sát thanh là phía trước sát đài là bao nhiêu. Amen.
mà cho đồ bóng bóng ơi ca bia con kì lan cà bông máu bóng ơi ca bia con amen hallelujah bóng ơi cốt cung con bóng ơi ca bia con bóng thay ra xa con bóng bà tiên bò con chẳng còn gì đồ bóng đồ chìa ở bốc đại này gì tài can con đồ chìa đồ chìa con này gì tài can ở bốc đồ chìa chẳng quát sát sanh mới bóng chẳng mình rương ấy đây là lấy dân dây bình sa ba con dương gặp bông thơ tóc dương dây mày bỏng ơi con mùi này gặp bông thơ tóc bỏng ơi xong chui bị phong bà bỏng mà chui vía thế tụi mình cùng bạch trung bỏng ơi chui bị phong tụi mình cùng chưa tha bỏng nâng đó vía bỏng nâng bà tiên bò đó con tội mùi này amen amen miền rương ấy nè khơi rương ấy dây tờ bỏng rương nâng đô chiều bốc nâng con chân amen bây giờ chạm khắp buôn chào bây giờ bà đi than ô đâm bê than tờ rộp rộng tờ chỗ bằng tốp sân á ai có phong thay miên bà nhá lại tờ chỗ bằng tốp bình á lưu mô tô than lưu mô tô tớ còn tâm bạch bật phân nê tí bạc phân nê tớ amen nơi cả lãnh chạc ràn bà đi than nơi chạc ràn bà đi tớ nơi cả lãnh xa mô rộp phùm mà đi than nơi xa mô rộp phùm tớ đã biết đi than nơi xa mô rộp phùm rồi than nơi cả lãnh kì cặp bông đánh chạp nơi cặp bông rút bà đá sẽ lại đồ bóng đá bóng ơi không ca bì tư mong cung phong kì cặp bông tệ đánh bà ha tư mong cung hả ơi amen ọt mê thâu cầm pê rút chân bóng mình sạp tì chăm tớ đọc lại sinh ngắt bằng bằng sạp amen thế pê nà cả lãi nà tì nà sạ tha nà phiếp nà rộ biếp nà chô srai tê rô bóng bởi hành dương sạp dương hãy trung nâng chá lai tọp mà dương krup tì cả lãi hãy krup pê vè lì amen amen ព្រះព្រះយើងមិនបានគង់តែក្នុងព្រះវិហារទេព្រះអង្គគង់នៅគ្រប់ទីកន្លែងព្រះអង្គគង់នៅគ្រប់កន្លែងគ្រប់តំបន់ទាំងអស់ចឹងស្រែកទៅរកព្រះអង្គបានគ្រប់ពេលវេលាអាមែនហាឡូលូយ៉ាសូមបន្តទៅទៀតបាទអាមែនខកដប់ថាម៉េចឲ្យព្រះម្ចាស់អើយសូមប្រោះមេត្តាស្ដាប់ពាក្យទូបង្គំឲ្យព្រះម្ចាស់អើយសូមយាងមកសង្គ្រោះទូបង្គំផង អាមែនមានរឿងអីក៏ដោយសូមព្រះអង្គជួយយើងរំដោះយើងអាមែនដាវីតទោះបីជាអ្នកកងវាជៀមក៏គាត់សូមព្រះអង្គគាត់វាយជាមួយតោគាត់វាយជាមួយខ្លាឃ្មុំក៏វាយមកចោចបីការពារជៀមគាត់ព្រះអង្គបានប្រទានកម្លាំងគាត់គាត់ច្បាំងជាមួយនឹងអីកូលីយ៉ាតជាមួយនឹងទ័ពប៉ាឡេស្ទីនព្រះអង្គបានការពារគាត់ថែរក្សាគាត់ចឹងគាត់ឲ្យឋានរបស់ព្រះអង្គគ្រប់ពេលវេលា ហើយទោះបីដាវីតខ្លាចជាស្ដេចក៏ដោយដាវីតក៏ឫឋានរបស់ព្រះអង្គពឹងលើព្រះអង្គគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់អាមែនអញ្ចឹងមកខ្ញុំលើកទៅចិត្តបងប្អូនអរគ្នាណាលើកចិត្តមួយទៀតកុំឲ្យពេលដែលពិបាកឲ្យឋានរបស់ព្រះអង្គពេលដែលក្រឲ្យឋានរបស់ព្រះអង្គដល់ពេលមានចាប់ផ្ដើមអត់សូវមានពេលមួយព្រះអង្គអាមែនណា ចាប់ដើមទូទីអត់សូវមានពេលមួយព្រះអង្គដល់ពេលយើងអត់មានពេលមួយព្រះអង្គបញ្ហាចាប់ដើមចាក់ស្រេះមកវិញព្រោះអីជំនួយយើងមកពីព្រះមិនមែនជំនួយយើងមកពីកម្លាំងយើងមិនមែនមកពីទ្រព្យសម្បត្តិយើងមកពីយើងប្រកែទេជំនួយទាំងអស់ធនធានដ៏ធំរបស់យើងគឺមកពីព្រះពេលណាដែលយើងរកព្រះយើងឈ្នះពេលណាយើងរកព្រះយើងខ្លាំង ពេលណាយើងរកព្រះយើងមុំមួនពេលណាយើងរកព្រះយើងជោគជ័យពេលណាយើងរកព្រះយើងពកើតផលពេលណាយើងរកព្រះរីកចម្រើនអាមែនគ្រប់ពេលវេលាទាំងអស់ទាំងមានទាំងក្របានចាំអានជីវិតយើងត្រូវផ្សារភ្ជាប់ជាមួយព្រះគ្រប់ពេលវេលាអាមែនហើយយើងត្រូវការព្រះអង្គសង្គ្រោះយើងគ្រប់ពេលវេលាសង្គ្រោះយើងឲ្យរួចពិបាក សង្គ្រោះយើងរួចពីវិបត្តិផ្សេងៗដែលកំពុងតែកើតមានឲ្យព្រះអង្គសង្គ្រោះយើងទាំងអស់គ្នាអាមែនហាឡូលូយ៉ាមើលខ១មានព្រះអង្គបានធ្វើឲ្យការសោកសង្រេងរបស់ទូមង្គមប្រែទៅជាអំណរសប្បាយអាមែនហាឡូលូយ៉ាអាមែន អាមែនថ្ងៃនេះបងប្អូនដែលសោកសង្រេងបងប្អូនដែលមានទុក្ខលំបាកទ្រង់បានផ្លាស់សោកការសោកសង្រេងបងប្អូនទៅជាអំណរសប្បាយ
Amen. Ca bà ra chi bà bôn tư chi chôk chi. Tục lòng bạc bà bôn tư chi bà bò. Bà ông chi bà đại bà lạc. Mình ai khơi nhận na chô mà rô bà ông hai. Bà ông át bà lạc tình. Nế. Bà dương khơi nhận đại chô mà rô bà ông. Sát tập bà ông bà lạc hãy đòi rùi. Amen. Bê lê kì át à ha bà rì phô. Mà nụ pram bò nẹ chiền nế. Cho mà rô bà ông bán bà hút cun. Nông bán pram đông mày trái bì gà tươi. Cho ai hết nụ pram bò nẹ. Hay nở xol đập bì gà trọ tiền. Amen. Bên nẹ khó vã cho mà rô bà ông. Bà ông bà rô hỏi bà phá lưu. Amen. Bên nẹ khó vân. Cái lược nẹ khó vân mò. Cái xùm rốt cái chó tập bồ mò. Đã nơi mục bà ông. Cái khóm xùm rốt đôi chân bà ông. Mà áo kê. Ô sân khâm bà ông bà rô nẹ khó vân nô. Ôi đà ruồi. Amen. Bà ông chì bà bà phá lạc tục bùi tới chìm nò. Chân mình thả tục bùi bà phôn bà nà. Mình thả bà nhà bà phôn bà nà. Chô mà rô bà ông. Bà riêng đại sở lành dương. Bà ông miền niềm thả bà Giê-xu. Bà ông nâng bà phá lạc tục lòng bà bà nhà hà. Châu ngư bà ra chì bà phôn. Tư chì bà bà đà bà phôn tên ọc nì. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Sôm này dây tất cả này chú phê nhá xa mươi khi nè. Bà rè nè mà phá lạc bà nhá hà tay chì bà bò. Amen. Phá lạc tốt lòng bà tay chì cá châm rong châm rào. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hai mươi tiết bà rè kà bì tâm ấy. Bà ông bàn dốc xâm liệt bàm bẹ càn túc chênh. Hai bà tiên xâm liệt bàm bẹ ấy kì. Amen. Bà càn túc mà anh túc lòng bà. Bà nhá hà châm ngư. Cả ơ sân khâm, bọn đỗ vô chênh, amen. Bọn đỗ tục lòng bạ chênh, bọn đỗ chấm ngư chênh, bọn đỗ ca bà ra chênh chênh, bọn đỗ ca ơ sân khâm chênh, bọn đỗ phiếp ám mạ chênh, bọn đỗ phiếp tuân sao chênh, bọn đỗ ca mân là ơ chênh bì dương, amen. À vậy thì nóm ở dương, bà nhà hà, hai bà ông ấy, bà tiên xâm em bị ấy xông bà to tới tiết thầm ấy, amen. Bà ông bàn phư ở cả sau sân rên ra bắt tụi mong côn prai tới chi âm nò sạp bài. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ô côn đó bà ông. Amen. Hallelujah. Amen. Ô côn bà ông. Amen. Chân bà kỳ bàn chạy thơ bà ông bàn phư ai ca sau sân rên ra bắt dương tới chi âm nò sạp bài. Vòng màn vô xâm lên bàn bẹ càn tục chênh hai bà tiên xâm lên bàn bẹ xâm rạp bí thị bốn ai tu mong cùng. Amen. Bí thị bốn bí mẹ em bẹ cho mấy. Bọn bốn đấy. Dạ bốn nổ ái sẽ bẹ cho mấy. Sát hôl bà muông. Nghe này khá có vọt co. Khá sát ấy. Chân bọn chàng mấy. Đó ở vây đây chi phép ám mà. Tục bùi chênh. Bà tiên mà vây nhau vây đây rung rương. Ở vây đây là ô sát. Ở vây đây chốt chê. Ở vây đây bà bò. Bằng bẹ ở dương tầng ọc này. Amen. Hallelujah. Nhưng chưa tha chân âm thầm ấy nì. Bằng bằng bẹ chốt chê đó bằng bồn ọc này. Bằng bằng bẹ sở rây là ô lưu bằng bồn ọc này. Bằng bằng bẹ bà bò lưu bằng bồn ọc này. Bằng bằng bẹ ca ọ cha này khăn ông chì vứt bằng bồn ọc này. Sô bẹ măng côl. Cái đây sở lành. Bà bà bò đó bằng bồn ọc này. Cụp cụp này. Sát tập bàn sức bẹ nơi ở vây đây là ô. Amen. Thvài tập bà ông. Amen. Hãy xâm lý ông bẹ mới tiết cư xâm lý ông bẹ đại bà cát phò thvài bà ông. Nó mà nụ chá ơn. Nó mà nụ chá ơn. Nó mà nụ sơ. Nâng bàn khá lai chí nẹ đại nụ mà nụ. Mà ta tua chư bà ông càng đại chá ơn làng. Chá ơn làng thèm tiền. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ô côn đà bà ông. Ô côn đà bà chá mê chá. Bác chôm tập tại bàn ta tua mấy sách bì cà cừu công viên mà nẹ mà nâu bà răng. Bà lục cư gọt cho mùa đàn này nhè là. Hay có tê chụp khá nì gà thà. Ồ côn lục cư đại bán chai chai bà mân tu bong không chân nông nào bà răng. Bàn ta tu bò không chân nông gọt nào bà răng. Bàn ta tu bò tam dạ ca đại ca lục cư chai chai bà mân tu bong. Hay gọt xua thà. Cho lục cư mấy giấy sang song chọp bà nấy. Thà chọp bà hì thông ấy nơi cục mà nấy. Chẳng ngày kháng gọt nó mình mà cửa xa đã đồng vai màu bí bọn đi rồi. Dạp ra cái lãnh cậu mà. Chẳng cậu mà chứ bạn sử dụng bí bọn bạn kháng bà răng bí bọn đít là buôn bọn này. Ô cun đó bà ông, sao bà ông. Amen. Bà. Ây gọt thả ô cun bà ông.
để bóng bố nó miệng nó. Amen. Hãy bóng bố khá là tê mà thô, lúc sạch đạp ra bằng tu tâm miệng nó. Amen. Chẳng có lực tích chất bóng bố nó khá xung miệng nó, bóng bố ông bán hô, đó bóng bố nó khá nó bóng bố đã sạch đạp tạm YouTube đây ông nó bóng hô, cả rích đi bóng hô, bệ bố bóng hô, cực cực khá bóng bóng phá lạc đó, nơi xa miệng bệ tục rùi, tục mục chú nữa mà bị bạ thằng ơ chênh hai bằng pinh là vinh là khá đây ông nò. Amen. Bè bò. Amen. Hai bè công phí sâu phía sất bàn chàng thầm ạ chất ý rì chì ổ sốt chì ba chồng ngư mà hà rịch. Hai bà chất ý rì cứ chìa chồng ngư mà hà rịch. Chẳng hãy đi kèm lời tới chất bằng bồn không sâu mục chú về chất rinh rây nâng con đã chư. Amen. Chất rinh rây để thư ao dân chia bì châm ngư thân ọc hay sẽ để chất rinh rây sẽ đáp ra bàn tú bóng sau xa nằm càng bóng thư ao dân rinh rây dân chia bì châm ngư thân ọc khám bên chiên vây hay sau có phim là ọ tiệt phong. Amen. Thế đại sao bóng. Amen. Hallelujah. Amen. Khi nhớ bóng do xong đêm bẹt căn tục chênh bằng bẹt mà vinh nơi xâm liệt bằng bẹt đại bị thí bồn xâm bẹt đại sát là o bẹt bò đó là o xâm rạp dương tầng ạc khả. Amen. Ta kho trong cõi. Amen. Amen. Giờ mơ kho trong cõi mình kênh thầm ếch đôi chân này tu mong cung nâu sinh nghiêm mạnh ba lời. Amen. Hãy lấy nâu sinh nghiêm mạnh ba lời tu mong cung xâm mốt tu mong càng ba ao bằng mặt trời chỉ bền để tụm cung ơi, tụm cung so xa nằm càng bờ ông rồi hô to amen. So xa bằng amen. Hallelujah. Hát ai bàn dương nơi sinh yêu mặt bàn, nhưng so xa bằng hãy trái lược đáy thay mừng cung bằng so xa nằm càng bằng bờ ông là o thưa dương nơi sinh yêu mặt bàn. Lột ruộm so xa bằng amen. Ba khi ông ở trên ruộm làm thôn ruộm ấy cái rong thông bài cái này. Chế rộm một cái rộn ra sao bà ông. Đã khi ông đã thoại cùng bà ông tới rộm ra sao bà ông ạc khám hay. Amen. Bà ông ơi bà ông ọc chà nâng chí vật khi ông đại rốt thoại mình bà. Amen. Chế hôm lưu tới chết bà ông bà ông ạc bà ông ra bà ông. Sao sao bà ông lưu đâm càng bà ông. Công nâu sinh yên bà ông là ô nâng dương. Bà ông bà tiên bà dương. Bà ông sẵn sàng dương. Bà ông đọc dương. Bà ông bà tiên bà dương. Amen. Công nâu sinh yên bà ông là ô nâng dương. Kê có trời ca bà ông đối dương này. Đâm bây ơi kê bà sqo bà ông đối dương. Kê miên ông nô đối dương này. Chô nôm khí miên ông nô. Rích rì làng. Hai công nâu sinh yên sao xa nằm càng đọc bà ông. Amen. Hallelujah. Amen. អរព្រះគុណព្រះអង្គសូមឲ្យព្រះអង្គបានប្រទានពរបងប្អូនលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាយ៉ាងបរិបូរណ៍ហូរហៀ. Amen. Hallelujah. Amen.